Дорогие друзья, сегодня городской дом культуры собрал многочисленные таланты Гансовщины и любителей народного творчества. Мы начинаем второй тур областных фестивалей «Споровские жарты» и современного искусства «Эстрадный микс». Приветствуем всех участников и желаем побед. А начнет нашу программу Народная студия этнокультурных традиций «Аквафил», филиал городской дом культуры, государственное учреждение культуры, Гансвичская районная централизованная клубная система с юмористической программой «Сивизна у бороду, а бес у ребры». Автор и режиссер Николай Ликовец. Встречайте! Дзень добры, паважаныя жыхары і госці вёскі Спорава. Сёння тут свята. Юбілей, амаль 30 гадоў прайшло з таго самага першага Спорава, якое адбылося аж у 1996 годзе. Тыя першыя ўдзельнікі ўжо даўно маюць дакумент аб пенсіі. Гады ідуць, маладосць праходзіць і надыходзіць мудрая старасць. І мой сусед, дзядочак, заўсёды скардзіцца на склероз і кажа: «Знаеш, мой даражэнечкі, кожнага ранку прасыпаешся з новай дзявочынай у пасцелі». Хаця гэта яго даўно забытая старая. Ты? Ну я. Ты жывы? Жывы. А мне ўжо тры разы казалі, што ты памёр. От ты які сябра ў мяне. Хоць бы раз на памінкі прыйшоў. Слава Богу, што жывы. Як тваё здароўе? Ай, ведаеш, усё нешта кепска, вельмі кепска. А што такое? Ну, разумееш, ціск 60, пульс 120 на 80. Ды ты ж здаровы, як бык. Цябе хоць зараз у космас адпраўляй. Які космас, калі маладая, прыгожая медсястра, да вось такой груддзю бярэ цябе за руку, а ў цябе ні ціск, ні пульс, нічога не паднімаецца. А давай маладосць успомнім. Пошли по девкам. Па дзеўках? А пайшлі. А як адкажуць? Бяда будзе. Сорам. Не хвалюйся, сорам будзе, калі згадзяцца. Эх, мне гадоў 30, ну, я. 30 гадоў. О, Ну ты і дурны. Гэта ж зноў амаль паўвека на работу на пенсію хадзіць. У цябе ніякай памяці няма. У мяне няма памяці, да я сябе памятаю першакласніка. А я сябе памятаю, як у дзецкі садок хадзіў. А я памятаю, як з бацькам на выпускны хадзіў, а назад вярнуўся у маміным жывоціку. Ну ты памятлівы. Слухай, вось колькі мы гадоў з табой знаёмы. Кожны дзень амаль тут з табой сустракаемся, а вось я не памятаю, як цябе завуць. От табе зараз гэта патрэбна. Я і сам не памятаю, як мяне завуць. Пайду папытаю ў жонкі, мо яна ведае, як мяне завуць. Ідзі, ідзі, пытай, а я у аптэку, да доктара. Ну, тады бывай. Бывай. О, доктарку, добры дзень. Дзень добры, дзядулечка. Ну, гледзячы на ваш узрост, я так понимаю, вы скардзіцеся насчет здоровья. Ой, вы ведаеце, усё вельмі кепска, гэта разумееце, ну, з раніцы яшчэ моцы многа, залажу на першую, спраўляюся, задавальненне. І гэта вы яшчэ скардзіцеся на слабасць. Как, ну пачакайце, пачакайце, доктарку. Ці гэта ўжо ў вашым узросце? Доктар, пачакайце, пачакайце. А вось калі залажу на трэцюю, ну ніяк осилить не могу. Я и так, я и сяк, ну ніяк осилить не могу. Слухайце, дык я ж за вас малодшы, ну, разоў у два. Дык ледзь з адной спраўляюся, а вы? Пачакайце, доктар, а пра каго вы зараз гаворыце? Не, ну як вы, ну, пра жанчын. А я пра ступенькі ў аптэку. Іх там цэлых тры. Зміцер, а куды гэта ты прыхарошваешся? О, порткі святочныя надзеў, Машука, глянь, нацапіў. Ці ж ніякага свята няма? Слухай, а можа, ты паміраць сабраўся, ты прыхарошваешся ў апошні шлях? Типун тебе на язык, хамера сырая. Собрался я ў шлях, да не в апошні, а на спатканне са сваёй маладосцю. Ты ж ведаеш, старога воўка і то цягне пахадзіць па логавах сваёй маладосці. Ой, залапатаў, як твой цецярук, ідзе ж на тое тваё логава. Ты ведаеш, я тады на табе не быў жанаты, а працаваў у сельскім клубе. І вось у далёкім 1996 годзе я быў на абласным свяце гумару «Спораўскія жарты». Гэта ж мая маладосць. Ну як там не магу я быць? Сёння ж адзначаецца 6 чэрвеня 30 гадоў з той пары. Лепей збяры мне што-небудзь паесці ў дарогу. Атруты табе ад каларадскага жука не паесці. Хіба ж тут не тваё логава? Хіба ж я не твая ваўчыца? Ну, ты ж там людзям будзеш замінаць твой боршч на дарозе. Ай, што з цябе ўзяць? Ты ж дурны ты бот зеленый. Тьфу на цябе. Што з дурной бабы ўзяць? Што яна разумее ў былым каханні? У Спорава, толькі ў Спорава. Вось яно, любае майму сэрцу Спорава. Усё мне тут вядома. І закаль, і камышы, і комчатка. Тут недзе жыла мая Марусечка, першае каханне. Можа, пайду да яе ў госці, ды яна мне прыме, абагрэе, пакорміць. А можа, нават і прыжанюся, бо свая кабета ўжо надта надаела. Дзе ж яна жыла? Помню, хата недзе была каля возера. А, вось і гэтая хата. Вам чаго патрэбна, дзядуля? Марусечка, якая ж ты маладая і прыгожая, не здарма ж я да табе прыйшоў. Я не Марусечка, я унучка яе. Бабуля, выйдзі сюды, цябе тут нейкі дзед дапытваецца. Што чалавеча тут шукае? Што ён тут забыў? Марусечка такая чарнявая, прыгожая, сінявокая. У нас такіх няма, чалавеча. Мае то імя і сапраўды Маруся, але ж астатняга, што ты назваў, тут няма. Дык памятаеш, гэта ж я, Зміцер. Ты перабірала мае завіткі сваімі рукамі і клялася любіць мяне, Зміцера, да самай смерці. Пачакай, пачакай, я акуляры надзену. Ты, Я ты, Зміцер, той самы чарнявы, што абяцаў забраць мяне ў Ганцавічы, што клікаў мяне золатка, ды гэта ты? Я! 30 гадоў. І болей не было, сабак на штаны парваў, каб яго каты загрызлі. Пайду лепей я да Анюткі чарнавалосай прыгажункі. Ось яна мяне прывітае, абагрэе, пакорміць. Мо нават і штаны зашые, то сорамна будзе дадому варочацца. Дзе ж яна жыла? А, недзе на ўскрай. А, вось стаіць хлевушок, дзе мы з ёй мілаваліся. Каго тутака чорт знянацку прынёс? Хто тутака грукаецца? Анютка, Анютка мая даражэнькая. Ну, Анюта я, а ты хто? Дык я ж Зміцер, ну, Зміцер. Які Зміцер? Ну, малады, кучаравенькі такі, ну няўжо не памятаеш? Ой, які ты кучаравенькі, ой, сівой увесь да плюгавы, кучаравенькі. Ты, папер, я ж тады быў малады. Малады, туды, сюды, лепей напомні. Ну, памятаеш другое абласное свята гумару тут, у Спорава. Ну, а мы з табой у хлевушку, сена, салома. Сена, салома. О, ды ў мяне тады такіх маладых кучаравенькіх не было. Ого. А пачакай, пачакай. А не з Ганцавіч ты? Ось, прызнала мяне мая Анютка. Ай, прызнала я цябе, Зміцерку, пазнала. Ох, падмануў ты тады мяне, маладую ты дурную. Дай жа я цябе расцалую, родненькі ж Цалуй ты мяне, мой. Анютка. Ад табе сена, ад табе салома, паразіт! Ратуйце, а! Халера, адкуль мне столькі здароўя? Як я дадому вярнуся, а? Штаны парваныя, сінякоў пэўна паставіла. Нездарма ж кажуць, лепей сініца ў руках, чым журавель у небе. О, наш кавалер з'явіўся. Ой, штаны падраныя. Начальство, адзін кавалачак застаўся. Паглядзі на мяне. І сінякі пад вачыма. Мабыць, цікавая была сустрэча з маладосці ды першым каханнем, га? Даруй мяне, Ганулька. Разумееш, ну, сівізна ў бараду, бес у рабро. Ой, як кажуць, прымай жыццё такім, як яно ёсць. Просіш у мяне прабачэння, Зміцер? Так, мая Ганулька. Але ж, мой даражэнькі, маё прабачэнне будзе табе вельмі дорага каштаваць. Глянь там які, мой дзедка Зміцер дарагі, шукаў ён сваю любоў, усё роўна ж прыйшоў дамоў. Я ж цябе кахала, як ты ёсць прымала, ты сказаў, старая, я цябе кідаю, вярнуся, глядзі. Пабітую лісткі, назад мяне прымі, але ж закон для ўсіх адзін. Айфон купі, у рэстаран мяне вядзі, і хуценька мне падары кальцо з маім іменем. Гэта базавы мінімум, чакай, куды ты не абдымай. Зраблю, што хочаш я, бо мы з табою сям'я. Базавы мінімум, гэта базавы мінімум, базавы мінімум. Антон Барашка гэту справу пачынаў, а Брэсцкі АГКЦ яго падтрымаў. Тут гармонік спраўна грае, усіх патанчыць запрашае. Вясёлае, яскравае, юбілейнае свята. На вясёласць яно вельмі багата. Гучыць кругом вясёлы смех. Тут і чарку выпіць не грэх. Справядлівае журы ацэніць жарты і вырашыць, хто тут на што варты. Мы развітваемся з вамі на 3 гады, але абавязкова Вернемся!